nigo chikanisa chigi Adventista igati abo heli ya New Life SDA nigo maragoba ya basangirikana ase kanisa ya Lyakumba SDA iyegotoka se wadi ya gesima bune ncherejemo ya masabo nabo igo koremya ya mate ya nyagusira ezira mumanye oyo siri obugemo bwaye na gusire obugemo bwaye ase haringe wabwatiranite enkwana ya New Life asomoyega oyo iga bwa masabo ni gopo igo oikeranwa no mubashiri no mubakristo bangina ase county Nyamira omuske cherusha mumanye oyo nere horeta amagombo ase amateyo olikito fadiga dikisemba oraboti urwa senchira yo goikira aba Kristo kurwase chikanisa aho chegi Adventista nigo imagoroba ya rero basangirikana ase kanisa ya Lyakumba SDA abwase baba bakobeka amasabo maega yogosiria obogima bwaye Ezra Mumanyi. Because I know him as amatera na ande ntwagambita sesimi nkamanya nkumumerande bono nabona aboranga na nchenche aso gusema oteba pole na gurwa masaba senkeyega abana banyasati ambate biga ubogimo obo no bwenge. Life is short and so uncertain, and today is the day you have. You don't have another day. It doesn't matter how healthy you may feel you are, but once death knocks at the door, you can't escape. We all of us live today because of the grace of God and for his mercy. Aiga nigo chikanisa aho chianyora ribaga chokotera amatera aho ayokoreta oboremu. Ase omoyega oyo igabwa masabo nigo boigo oikeranwa n'umuwakirishi bwabangina imeye kaunti ya Nyamira omuske cherusha mumanyi oyo nere ubwatoka amagombaye anene gucyase iyamateye igaba akirwekeranye kyo ekeroro igo nasogete gocha omochio yo besira tato mwa besira noyo mwa my father in law into bagambio bombwate tinabatebe tigukoruseito ngona atita wongona gokina bakaroranga 19 mbwate ke gwime yane bagankinia bakabuna na ikereire iga eke gweke na kinaende konya twarorire ime ya Ezra nigachire estaya ito na konya twarorire ase kenyorek na boige karokurigereria nigarenge star ye nation ya ito ya Kenya ore amarigari mwarerire onsira na sabana balia elinda abana bali bakine abana bali bachekoleta enyote elia Ezra konyora yarorekanire chingaki echecho nigo omuske cherusha mumanyi aira ribagerio na kuburia ekanisa koira ribagariabo asogosabirania ekegorie kegeke anene abo abange babo barorekanire kubwatiraniwa amo no botumekyo bobe bwa mariogo atanjeiri egento gekubeka amagimabo ase akongu abasaba kentubwati abasaba kempayo na bali batira se kanisa saitani uchakire kubabwati gochio bana nigo bakunywa marwa bakunchinya sore. They don't even know whether they have families. Some do not even want to marry. Asengento saitani aikire atagete gotoure generation gete ngona ari kubasorora abantu baminto bekanisa balise na mwacha statistics yakolirwe yaikirenga bake kanisa imebono abantu bakire kugwinda wale watoto wetu ambao wako ndani ya kanisa igo kamuranje tulendane tusabirane tuitane ikiagera depression yeresa abana baita abandi bakwengenta gender based violence in our communities is very high umuntu agweito itana abana baye mna balitwara gutindeka igoro na matukande Inko ripotare getembe koroigase kanisa igi Adventista ya Lyakumba yegotoka imeye wodi ya gesima ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Nje Fatigad Disemba